Oke, what's up guys? Kembali lagi sama kita di sini. Dan sebelum memulai video, kita pas sahur loh. what the fuck, enggak bercanda guys. Jadi kita bakalan buat segmen reaction video. Ya. SOM Crew minta maaf kepada kalian apabila SOM Crew banyak salah Ya. kepada kalian. Terus Gua juga kalau minta lagi maaf. nge-record kadang-kadang ngomongnya suka yang gitu. Iya, maafin aja ya teman-teman. Gua minta maaf kalau bentar. karena Taman Pemuda gimana? Taman Pemuda. Taman Pemuda. Minum. Gimana? Nah, ini kita lagi minum guys. Jadi kita budim di sini. Kita nge-record itu cuma untuk budim sebenarnya. Ya, jadi di video pertama ini kita akan mereaction horror Gak mau. video. Oke, guys. Di kesempatan kali ini gue lagi cari dulu video Dedi. Di mana nih? Allahu Akbar. Ada nih. Ini kita tantangannya ngapain? Kalau misalkan kita ngomong anjing, ya kita mau gitu kan, ini lagi puasa jadi kita sabar, Pak. Ini ngapain dulu? Mulut Munduran dong, Fahri. Ngechat cowok yang gak pernah di Iya. Sama. ngechat WA orang. Siapa kayak gitu? Iya, cetan. Oh iya. Hukumannya adalah ngechat orang di WA bilang saya. Oh shit. Langsung VN aja ya. Iya, guys. Kita nih. Tegak ini. Oke, guys. Video pertama dimulai. Fahri, jangan tidur, Bang. Dia takut sebenernya, guys. Jadi dia keberat. Gue udah nyerah, nggak mau. Biasa, Fahri. Biasa dah. Biasa. Biasa. Bener manis bener ada nggak sih? I don't know. Mungkin ada. Fahri. Kamu pakai. Dia, lu kaget. Lu berdua kaget. Oh, Kan nggak ngomong itu. Ya kan yang penting kaget. Kaget lah. Nih, Jangan. Ngechat cewek sama cewek. Shit. Debbie monyet. bener ya nih Debbie mau. Ya, Debbie monyet. Nih guys ya, Ade. Debbie, gue sayang sama lu. Ya kirim. Kirim. Nih guys, udah gue kirim tuh. Wah, tuh ya, di sekarang Yupa lu ngechat siapa? Ada aja ya. Ada. Oh, itu. Ini Beon. Nyerah. Jangan Nyerah. ngomong. Ya Arum. Cepetan. Enggak boleh gitu. Udah perjanjian. Ya udah, gua kalau gitu nggak ikutan. Terus Pak. Ya udah, apaan nih? Sayang dari Yupa. Ya guys, sayang dari Yupa bacanya. Oke, kita lanjut lagi. Tai. Yupa kan nggak kelihatan sebetulnya. Biasa aja masih. Nah, bayinya Lila besok. Allahu Akbar. Bayinya Lila. Nah, anak Fahri. Oh shit, jangan merem. Oh shit. Par. Iya lu mah wali gua. Can you find what's wrong about this picture? Aku tidak menemukan apa yang salah dengan picture itu. Oh, dengan picture ini maksudnya kali. Wow, apa yang salah dengan picture ini? Mungkin ada sesuatu jump scare kan? Duh. Bari, curang nih. Let's have a closer. Temukan apa yang Temukan tai otak. apa? QC. No.
I'm not serious. Apa sih? Look closer, continue. Apa sih? What the fuck? Semua kena basically. Allah Akbar guys. Ini kok. 10 menit guys videonya gimana nih? Gua nyerah cuy. Ini gue ngapain? Ke ini nih dia. Ya ngomong apaan? Aku sayang kamu sayang. Ya Allah. Stan. Aku sayang kamu sayang. Digonek. Bener ya guys ya? Bener guys. Ngomong siapa ya? Guys, tahu guys, dibalas guys sama dia. What the fuck dia guys, yang tadi gocet juga ngebalas. Tanda tanya 2, terus si Lila. Laga-laga tai kali. Kamu kenapa katanya tuh? Ini kurang seru guys, tantangannya mendingan kita ambil sesuatu yang sangat tidak bertentu guys. Oke guys, kembali lagi sama gue di sini ya kan. Ya kali ini tadi siapa yang kena? Gua. Halo, atau biji deh guys, atau biji Mana taruh di ya? mana? Kuping. Lo di bibir dah. Puasa. Kan nggak apa. Wari juga nih Wari. Hey, Sol. Ini di kuping Nih. ya. Ah, bisa sih. Makanya gue di bibir di rumah sakit halah. Hidung aja deh. Makanya kalau kalian Jangan mau di hidung, ntar hidung gue tau mancung. tari Sakit Iya, banget. iya. ah. makanya di kuping, di mulut aja nggak sakit. Di dagu. Aduh sakit. Jadi Oh. kalau kalian suka sama konten kita kayak gini, kita udah kesiksa, oke kalian subscribe, share videonya guys. Sakit. Kita mulai, Rambut aja mendingan gak sakit. kita mulai aja lagi guys. Oke. Ini katanya ghost couch on camera guys. Asli sakit banget nih. Itu lari curang banget dah. Lagi sakit bibir gue lama-lama. Apa sih cuma gitu-gitu Itu doang? mah ada yang nendang. Iya. Soalnya bangku yang roda. Kan. Ini soalnya kita cuma 3 doang nih, Sabi gak ikut. Padahal ada belakang. Tuh. Coba gitu doang. Ini MKKB saya tanya. Iya, nggak pernah melihat dong itu dia. Lu lagi mau kayak gitu itu jam sekarang kan tus. Enggak rokoknya tuh. Oke, kurang menantang guys kayaknya. Kaget gua. Dan kita tidak boleh berkata-kata kasar di sini guys. Mani. Hari, Apaan nih? apaan nih? Mari curang guys. Ya. Oke guys. Ayolah. Lanjut lagi videonya. Tadi sempat ada kendala. Kan mau lihat gak kan? Allahu Akbar dah sensorisme. Ini bapak. Iya. Oh iya, lupa dipakai guys. Mana anjay? Bidang gua mana anjir? Ya Pak, pakai. Oh, udah pakai. Iya guys ya. Ya. Sakit guys. Merinding duluan gua, guys. Guys. Kari curang so far. Yuk, jangan kerep. Ada bapak takut aja. Biasa aja ya guys ya. Gak ada sama sekali ya gitu mah. B aja. Menit. Tiba-tiba hilang guys. Jadi 14 lagi tuh. Ini sakit guys, enggak dah. Kuping gue sakit tau. Apa sih ya diem begini kek. Nah
nih, lihat nih. Tuh. Mana sih? Enggak ada gitu. Ah nggak serem guys, bukan jump scare. Biasa juga kok kayak ya Allahu Akbar ini mah. General Pari. Tai. Oh. Mampus. Gak kaget. Ah, Lu pasang lagi, pasang. nah lah. Aduh. Lu copot Lila. Iya lu copot lah. Lila lu jangan-jangan gak kesakitan ininya di kerudungan nih. Kagak bego. Memang Kayak taruh tadi di guys nih gua di Dua dong. Lagi dong. Punya Lila nih atuh. Nah ini ada kok. Kayak kita mulai lagi. Kok nggak ada suara tiba-tiba? Ya Allah. Kita pelangin dikit ya suaranya ya. Bisa pilih banget. Ih gila bolong matanya cuy. Sakit banget lagi nih gua kuping gue ini cuy. Iya gitu. Di najis. Di. Apaan nih guys? Apaan tuh? Coba. Kayaknya gue pernah lihat video ini guys, tapi gue lupa di mana. Ini orang yang ditindik-tindik kayak gini gak sakit apa guys ya? Ini aja gue dijep. Kaget gua. Kita lagi. Ya tapi nggak ada jepitannya habis. Ya gak mau tahu gua. Harus. Kaget gua anjir lo teriak. Bangun lu Pare. Enggak ah. Dah. Ke gue semua nih ya, ketiga. Diserang banget. Ih pantat. Pantat ditindik. Jemput. Bego. Puasa. Astagfirullahaladzim. Itu serem anjir. Gue pernah lihat sih. Iya aku juga kayak pernah lihat. Itu apa sih? Jangan kaget ya Allah. Ih gue takut dia keluar gitu loh. Di. Dia nggak kaget. Ya cringe dia. Di. Kaget. Enggak, kan gak teriak guanya. Di doang. Nah, gue takutnya malesnya gitu kalau lagi buat video itu. Takut ada. Ada yang lewat kan di belakang. Kaget nih. Ada yang ngebajak. Halo guys, saya dari dunia lain. Oke ini udah sakit banget guys, kerasa banget tuh kuping gue merah, lihat deh. Kuping gue merah banget ini. Awe nggak ngerasain, aduh gue awe nggak bisa ngomong. Allah Akbar. Udah nggak ada lagi guys, gini harus. Guys, sudah bener udah nggak usah dilepas tuh kaki. Lanjutannya ntar itu sampai baik. Kan bisa minum tempat yang garam. Garam ya? Sakit banget guys, ya Allah. Ini gue sakit guys ini, rasanya pengen ngata-ngata gitu guys, serius dah. Sakit Sakit banget. banget nih. Kurangin lagi sedikit lagi, ayo dong, cepetan. Tapi cowok gua pada lupa. Mindsetnya dia lupa. Oh my god. Yupak, kok nggak ada sini Yup? Oke gimana guys kalau misalkan Fahri nanti kita suruh kerjain sendiri nonton ini ya guys ya. Ya. Setuju juga kalian komen di bawah. Enggak, Atau enggak dia suruh telanjang bulat di dalam video 1 hari ya guys. enggak. Kok ada yang ngikutin tuh belakang? Ya itu tahu gua. Did you look so again? Apakah dia kamu lihat itu? Apa enggak gitu?
sumpah udah aku ngeliat tuh. Nih, belakangnya ada nih. Tuh, dah ngeliat gua. Sakit banget ini. Sakit banget guys. Oh enggak, ini otomatis ini. Biasa. Apa tuh? Jangan fokus banget guys. Guys. Beneran dia guys. Shit. Kaget. Lalu dong lah gantian berarti. Bisa enggak yang enggak di mulut gitu? Ya jangan di mulut. Sikit serem ya guys. Serem ya. Ini curang, katanya cuma couch in kamera, tapi dikasih jam scare belakangnya. Lu mau apa sih? Apa sih? Apa menyiksa ya? ya ini jam scare hati-hati nih. Jadi gue udah tahu ini pasti jam scare. Lebih dekat. Enggak mau lihat. Ya nggak kaget, mampus ya. Ya kesian deh lo. Buat entertainment. Fun, scary entertainment ini namanya. Tuh digantung. Tuh. Disuruh mah anjir. Kalau tiba-tiba di sini kayak ada bayangan gitu gimana nih? Aduh guys, sakit banget ini. Dikit lagi untungnya 1 menit lagi. Apakah gue bisa bertahan dengan ini semua? Oh shit, sakitnya sekali. Ya Allah guys. Jangan nyamperin dong. Kena nggak tuh gua? Nah ini yang kata, ini pas dia nengok pasti kayak ada terak gitu dia di sini nih. Jadi ininya nggak nengok nih. Ya ini udah tahu gua. Lu ngapain sih? Jadi itu nama bukannya tadi? Editan kayaknya deh. Kayaknya nggak mungkin banget ada kejadian nyata kayak gitu. Hari curang anjir. Ya udah tahu mampus. Itu udah lawas banget kan? Udah lawas banget. Hati-hati. So did you fail? Menurut gue sih gue fail sih ya. Good job. Anyway, check this test. Then it doesn't matter if you fail it. Press it. Oke, tadi. Shit, sakit cuy. Allah Akbar, tuh lihat guys, merah kuping gue guys. Oh. Oke guys, mungkin episode cukup segini aja dulu reaction video kami. Jadi kalian kalau misalkan mau kirim video bisa cek email kita. Kalian kirim video kayak gini. Tapi jangan kayak gini kayak trainer tulang. Jangan kayak gini. Jangan sakit. Oke, jangan lupa like, subscribe, comment, and share ke teman kalian dan sosial media kalian. And biasa slogan kita, don't be scared. Subscribe to play game. Bye-bye. See ya. Dadah. The beat drops out.